Il revient à ma mémoire des souvenirs familiers. Leiçon 25, la Pasca dis òmes. Reprene adonc aquí monte n'ère rendut ièr. E pièi i aviá una quatrenca rason que li fasiá venir, lis òmes, una mena de justificacion suprèma que levava toti li retenons. Èra lo dejunar. E vò, anessiá pas creire que la fèsta èra ren que religiosa, que i aviá pas una pichòta compensacion profana per aquel esfòrç terrible que venián de faire una bòna partida dis òmes maianencs. Tre que lo capelan aviá largat son Ite, missa est, li capelans parlavan encara latin a l'epòca, lis òmes, sus lo parvís de la glèisa, charravan quauqui 10 minutas, pièi se regropavan per familha o per collèga e anavan faire un còp vèrs l'un, un còp vèrs l'autre, lo dejunar de la Pasca dis òmes, que fasiá partida dau rite au meme titre que la comunion que venián de faire. E aquí me vaquí entrepachat per contunhar l'afaire. Sente que me vau pas faire ren que d'amigas e vese dejà una chorma aferonida de feministas dau gròs grun lèsta a me tombar sus lis esquinas en bramant que siáu un mostre abominable de justificar ansin li practicas esclavagistas d'un monde ancian desenant abolit. Òu, d'aise, d'aise, anem plan, pichòta. Fau pas tot mesclar. I aviá ges esclavagisme e ges esclava. I aviá just una autra cultura, una autra civilizacion, meme, d'autri biais de faire e de viure. E i aviá belèu, maugrat tot, la mema consideracion que vuei, la mema egalitat, se fau a tota fòrça parlar d'egalitat, e lo meme amor. Mai siáu en trin aquí de partir sus un subjècte que podriá nos menar pron luenh. Zo, nòsti fedas, nòsti motons, reprenem un pauc lo cabedèu. Au sortir de la messa, quora s'anava dejunar, quau ei qu'aviá preparat la biaça, alestit la taula, fach còire li saucissas o lis andolhetas? Nòsti maires, o nòsti tantas, o nòsti grands. E sovent, pas pron d'aguer tot preparat, es eli que nos servián. Mai servir, vuei, es devengut un gròs mot. Aqueu mot pasmens tan bèu de servici, quora ven a s'esquilhar dins li relacions òme-femna, li nècis ne'n fan lo sinonime d'esclavitud. Basta, se faliá pièi desgiblar tot çò qu'es pas drech, i auriá un bèu prefèt. Bòn, i a talament de causas a dire aquí subre qu'acabarem deman, se vos fai ren. E per me faire perdonar d'èstre tan lòng, zo, encara una devinalha. Qu'es aquò que ritz en davalant e que plora en montant?